Lam donya tapeulikot Allah. Lam donya tapeujiôh Allah. Lam donya han tatem sujud kepada Allah. Bagaimana mungkin uroe akhirat akan datang pertolongan Allah kepada geutanyoe? Memang gohlom gét paih seumayang tanyoe. Memang kadang-kadang watée taseumayang hana khusyuk that-that. Memang kadang-kadang watée seumayang hana beutôi that ka taseumayang. Tapi paling kurang kita sudah punya niat untuk beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Masalah hasilnya, biarlah Allah yang menilai tentang ibadah geutanyoe. Yang penting tatem peubuet lé. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallim. Ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimunas shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Bismillahirrahmanirrahim. Wasta'inu bis sabri was salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khasyi'in. Takzim penghormatan kamoe istimewa kepada Abu Imum Syik Masjid, panitia pengurus pembangunan masjid, BKM Masjid. Takzim penghormatan kamoe kepada remaja masjid, Abu, Abati, Walid, Walidi, Abi, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balai beuet nyang na di sekitar keumasjidan nyoe, serta seluruh hadirin sidang jamaah Jumat, insya Allah geutanyoe banmandum tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, beugeupeumulia di Allah Subhanahu wa Taala. Dan sebagaimana Allah peusapat geutanyoe bak cot uroe nyoe di masjid nyang mulia nyoe, tameulakée bak Allah singoh uroe akhirat beugeupeusapat lagée nyoe rupa lam syurga Jannatun Naim. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Kaum muslimin sidang jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, mari geutanyoe tingkatkan keimanan, ketakwaan tanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala. Bék sagai-sagai di geutanyoe tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala lam keuadaan hana meuiman, lam keuadaan hana meutakwa. Maka nyan merupakan harapan daripada Allah Subhanahu wa Taala, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Dan janganlah kamu mati, bék sampai geutanyoe mati kecuali geutanyoe lam keadaan muslim, lam keadaan Islam, lam keadaan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Predikat takwa sungguh sangat sulit untuk geutanyoe dapatkan. Le ureuëng Islam hana meuiman. Le ureuëng Islam tapi hana mendapatkan predikat takwa di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Kadang hanya Islam, Islam nan sagai. Islam dari ureuëng syik ka Islam, peubuet teuntang Islam hana. Rukon Islam limong boh peukara le hana muphom, hana peubuet. Maka untuk mendapatkan ketakwaan dan untuk mendapatkan kemuliaan syurga daripada Allah Subhanahu wa Taala nyoe sungguh-sungguh sangat sulit. Maka neupeugah lam surat Al-Baqarah langsung ayat kedua, "Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin." Sungguh Quran ini tidak ada keraguan. La raiba fih. Al-Quran, kitab nyoe, Al-Quran nyoe, la raiba fih, tidak ada keraguan di dalamnya. Hudan lil muttaqin, petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Dijelaskan di ayat nyang keulhèe, soe ureuëng nyang bertakwa nyan. Nyang pertama geupeugah, "Alladzina yu'minuna bil ghaibi," beriman kepada yang gaib, beriman kepada Allah, beriman kepada para malaikatnya, beriman kepada hari akhir, beriman kepada yang gaib. Nyang keudua neupeugah, "Wa yuqimunas shalah," dan ureuëng-ureuëng yang mendirikan salat atau sembahyang. Uroe nyoe dalam kesempatan yang sangat singkat nyoe, mari bacut tabahas tentang sembahyang. Uroe nyoe meunyoe takalon abu meutuwah sekalian, nyang peugah-peugah droe Islam, nyang mengaku-mengaku droe ureuëng beriman kepada Allah, tapi uroe nyoe ka jareueng that takalon ureuëng nyan geuseumbahyang. Sembahyang yang merupakan pokok daripada ibadah geutanyoe deungon. Bahkan singoh uroe akhirat lakée meuáh, nyang phon that geuhisab di Allah adalah ibadah sembahyang, ibadah salat. Rugoe geutanyoe mungken le that tapeubuet amalan-amalan kebaikan-kebaikan nyang laén. Tameuseudeukah tiga, mungken na tajak umroh meudua goe, mungken ka leupah trok u haji, puasa na tapeubuet sabe, tapi meunyoe hana seumbahyang teungku, banmandum nyan sia-sia di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Selain daripada ciri-ciri orang bertakwa adalah ureuëng sembahyang, le nyang laén. Tapi yang paling pokok setelah beriman kepada yang gaib, kemudian dia mendirikan salat. Maka adak tapeugah-peugah droe bak ureuëng tanyoe Islam. Bak KTP meutuléh ubé raya tanyoe Islam. Tapi meunyoe tanyoe hana sembahyang, tanyoe rugoe di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Hana geuakui di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Nyang peubeda tanyoe ngon agama laén bak sembahyang. Meunyoe tapeugah tanyoe tapuasa, agama-agama laén na cit diwajibkan puasa. Tapeugah di geutanyoe na tameuseudeukah, bak agama-agama laén na cit meuseudeukah tu. Tapi meunyoe salat atau sembahyang nyoe teungku hana bak agama laén. Adak pih na bak agama laén teungku teuntang sembahyang, hana saban lagée geutanyoe sembahyang. Hana saban lagée pada salat geutanyoe. Maka nyoe menjadi ciri-ciri uroe nyoe cit kalon. Ramé that ureuëng-ureuëng di sekitar geutanyoe tu hana sembahyang. Bahkan nyang cukup sakét, ramé that di sekitar geutanyoe teungku sekalian nyang geupeuremeh-remeh teuntang sembahyang. Sang-sang hana penting sembahyang nyan. Padahai teungku, neupeugah lé Rasulullah lam saboh hadis, "As-salatu imaduddin." Sembahyang nyan merupakan tiang agama. Salat merupakan tiang agama. "Faman aqamaha faqad aqamaddin." Ureuëng nyang mendirikan agama, ureuëng nyang mendirikan salat, berarti dia telah mendirikan agama. "Faman tarakaha faqad hadamaddin." Dan ureuëng-ureuëng nyang hana sembahyang, sebenarnya itulah geupeugah lé Nabi, ureuëng-ureuëng nyang peuancu-peuancu agama. Idong agama ngon sembahyang, runtuh agama ngon sembahyang. Makin ramé hana ureuëng sembahyang, meunyoe taeu keupada efek, karena geupeugah lam Al-Quran, "Inna salata tanha anil fahsya wal munkar." Salat mencegah daripada perbuatan keji dan perbuatan mungkar. Meunyoe uroe nyoe tarék-tarék saboh garéh teungku, pakon le that teujadi maksiet di kalangan geutanyoe? Jawabannya, meunyoe tameurunot keupada Al-Quran, karena ureuëng ka hana lé sembahyang. Watée ureuëng hana lé sembahyang teungku, berarti ureuëng nyan hana yoi keu Tuhan, hana yoi keu Allah, hana taat keupada Khalik Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng meunyoe ka hana yoi keu Tuhan, pane mungken yoi keupada manusia. Logika simple tu. Ureuëng meunyoe hana lé yoi keu Tuhan, ureuëng meunyoe hana lé taat keu Allah, ureuëng meunyoe han tem sujud lé keupada Allah Khalik, pane mungken dia akan taat keupada hukuman-hukuman manusia. Pane mungken yoi keupada ureuëng, keupada Khalik saja dia tidak takut, keupada Khalik dia tidak taat. Bagaimana dia akan taat kepada sesama manusia, kepada penguasa Allah Subhanahu wa Taala, penguasa langit dan bumoe saja dia tidak taat. Nyan logika nyang cukup bagah tamuphom di geutanyoe. Maka teungku sekalian nyang peumulia di Allah Subhanahu wa Taala, Geutanyoe na keuwajiban untuk berjihad, menyampaikan agama geutanyoe. Tanyoe nyang ka taseumayang, taajak ureuëng laén untuk seumayang. Mungkin bak peugét masjid mudah, tapi bak peumakmur masjid nyang susah. Mungkin ék tameuripée-ripée péng tapeugét masjid, tapi sungguh sangat geutanyoe sayangkan singoh. Masjid nyang ka tabangun meugah, masjid nyang ka na ubé raya nyoe, masjid nyang ka mewah nyoe, hana ureuëng dalam masjid nyan. Maka saban di geutanyoe, ngon teungoh tapeuancu agama droe keudroe teuh. Ureuëng teungku, ureuëng kafé. Salah saboh takjub ureuëng kafé keupada ureuëng Islam teungku adalah bak seumbahyang. Watée jikalon ureuëng Islam seumbahyang di Meukah Al-Mukarramah, menghadap kepada Ka'bah, lam hitungan detik ureuëng bisa tertib dengan hanya berbunyikan suara sof, lurus dan rapat. Takjub awak kafé kalon. Salat menjadi sebuah kebanggaan bagi seorang muslim. Salat menjadi sebuah kebanggaan bagi seorang mukmin. Salat merupakan ciri khas seorang mukmin. Salat merupakan identitas seorang muslim. Identitas tanyoe bak seumayang. Maka ureuëng Islam nyang hana seumayang seperti orang yang tidak memiliki identitas dalam kehidupannya. Dan hana geuakui tanyoe di Allah Subhanahu wa Taala ketika tanyoe hana taseumbahyang, hana tasolat, hana tasujud di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Maka kewajiban sama-sama. Ayah na kewajiban kepada keluarga peurumoh ngon aneuëk untuk sampaikan masalah sembahyang. Penguasa na kewajiban untuk sampaikan kepada rakyat masalah sembahyang. Pendakwah, penceramah, teungku-teungku, gurée-gurée na kewajiban untuk sampaikan masalah sembahyang. Betapa pentingnya sembahyang. Idong sembahyang, idong agama. Hana idong sembahyang, ancu agama. Soe peugah? Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka uroe nyoe tapeugah bacut teungku. Meunyoe tanyoe-tanyoe nyang sembahyang, peue nyang geubi di Allah Subhanahu wa Taala. Tanyoe nyang ka tadirikan salat, nyang tameulakée bak Allah bék keundu, meunyoe jeuet beuleubeh keutat lom. Kiban maksud beuleubeh keutat lom? Mungkin nyang awai teungku hana taseumayang bak teupat watée, mungkin lheueh nyoe beutaseumayang bak teupat watée. Mungkin awai teungku tapeuremeh-remeh seumbahyang teungku. Alah eunteuk-eunteuk kon jeuet mantong, alah kon mantong itamong watée jeuet. Maka watée geujak sidroe sahabat bak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, ya Muhammad, tunjukkan kami jalan ke syurga. Tunjukkan kami jalan ke syurga." Maka Nabi menjawab, "Kalau kau ingin mendapatkan jalan ke syurga, yang pertama dan yang utama adalah," geupeugah lé Nabi, "as-salatu ala waqtiha." Salatlah engkau tepat waktu. Itanyoe nyang mungkin lawét nyoe mantong remeh keu seumayang, bék lé remeh keu seumayang. Itanyoe mungkin nyang lawét nyoe mantong sigoe-goe kadang-kadang hana taseumayang, bék lé tinggai-tinggai seumbahyang. Peue nyang geubi di Allah keu ureuëng nyang mengerjakan salat, nyang istiqamah dalam salatnya, peue nyang geubi di Allah? Lima perkara geubi di Allah kepada ureuëng-ureuëng nyang selalu menjaga salatnya. Yang pertama, ureuëng-ureuëng nyang jaga seumbahyang nyang pertama akan neubi di Allah keubahgiaan udeb lam donya nyoe. Hana geubi susah di Allah. Gurée sekalian nyang peumulia di Allah, bahagia kon bak harta, bahagia kon bak jabatan, bahagia kon bak takhta, lain-lain sebagainya. Bahagia bak neubi di Allah keubahgiaan bak até geutanyoe. Seandai jih bahagia nyan bak harta, maka sungguh bahagia Qarun. Meunyoe bahagia nyan bak jabatan teungku, mungkin sungguh bahagia that Firaun. Tapi bahagia geubi di Allah ureuëng-ureuëng nyang tem jaga amanah daripada Allah, ureuëng-ureuëng nyang tem bersyukur kepada Allah, dan ureuëng-ureuëng nyang tem bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maka salah satunya adalah kebahagiaan geubi kepada ureuëng-ureuëng nyang jaga agama Allah Subhanahu wa Taala lewat salatnya, maka geubi kebahagiaan lam dunia. Ureuëng takwa geubi bahagia. Ureuëng takwa asai na masalah geubi jalan keluar. Ureuëng bertakwa kepada Allah neubi setiap langkah rezeki di Allah Subhanahu wa Taala. Neupeugah di Allah lam Al-Quran, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Ureuëng-ureuëng nyang bertakwa kepada Allah. Arti takwa adalah mengerjakan perintah Allah, meninggalkan larangan Allah, termasuk di dalamnya mengerjakan salat. Ureuëng-ureuëng nyang tem sembahyang, nyang tem peubuet peue nyang geuyue di Allah, nyang tem peujiôh nyang geularang di Allah, akan neubi dua boh di Allah. Nyang pertama, yaj'al lahu makhraja. Setiap masalah nyang tahadapi, Teungku, Geubri jalan keuluar di Allah Subhanahu wa Taala. Geuseuleusaikan masalah di Allah Subhanahu wa Taala. Yang kedua, yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Neubri di Allah setiap rezeki yang tidak geutanyoe duga-duga kepada geutanyoe bersama. Dengan syarat tajaga agama Allah, menjadi ureuëng bertakwa, mengerjakan perintah salat di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Lam dunia geupeubahagia. Na geuh teungku ureuëng seumayang gasien. Ladôm ureuëng gasien hana susah. Ladôm nyang susah ureuëng kaya. Memang takalon rumoh geuh hana, memang takalon geuh gasien, tapi bahagia geubri di Allah, teunang até, damai até geubri di Allah Subhanahu wa Taala. Nyan nyang phon. Lam dunia geubri keubahagiaan di Allah keu ureuëng nyang seumayang. Geupeuduek rasa bahagia lam até ureuëng-ureuëng nyang jaga seumbahyang. Nyang keudua, lam alam kubu, lam alam barzakh, geupeuringan siksa, bahkan geupeugadôh siksa di Allah Subhanahu wa Taala. Teungku sekalian nyang mulia di Allah. Alam barzakh merupakan alam selanjutnya setelah alam dunia. Uroe jih tanyoe phon bak alam sulbi, abéh bak alam sulbi meugantoe bak alam rahim, abéh bak alam rahim meugantoe bak alam dunia. Selanjutnya akan tawoe bak alam selanjutnya, yaitu alam barzakh, alam kuburan. Tapatéh han tapatéh, rab tiep minggu taculok ureuëng lam kubu. Tapatéh han tapatéh, rab tiep uroe na ureuëng meuninggai tu. Makanya menjadi jeuet pelajaran kepada geutanyoe bahwa ada kehidupan selanjutnya di alam barzakh. Meunyoe tanyoe tajaga sembahyang, geupeumudah di Allah lam alam barzakh, geupeuringan siksa di Allah lam alam barzakh, bahkan geupeujiôh siksa di Allah ureuëng-ureuëng nyang jaga sembahyang di alam barzakh. Itu yang kedua. Nyang keulhée, ureuëng-ureuëng nyang jaga sembahyang lam padang mahsyar singoh akan mendapatkan buku catatan amal, akan mengambil buku catatan amal dengan tangan kanannya. Al-Quran ka lheueh neupeugah teungku, ureuëng-ureuëng nyang bahagia singoh lam padang mahsyar apabila geucok buku catatan amal nyang geujok di Allah dengan tangan kanannya, dan ureuëng-ureuëng nyang singoh nyang hana bahagia, ureuëng-ureuëng nyang geuazeueb di Allah singoh uroe akhirat, adalah ureuëng-ureuëng nyang geucok buku catatan amal deungon jaroe wie nyan. Lam padang mahsyar, la auna lana. Hana soe tulông teungku, hana soe bantu teungku, hana pakai backing teungku. Kemah. Uroe nyoe le that ngon teungku. Ramé that ureuëng tulông tanyoe lam donya nyoe. Singoh lam padang mahsyar teungku hana soe tulông. Nyang tulông hanyalah amalan-amalan soleh nyang geutanyoe peubuet lam donya nyoe. Amalan-amalan kebaikan nyang geutanyoe lakukan lam donya, itulah yang menjadi penolong. Salah satunya adalah salat. Sembahyang. Lam donya geubri keubahagiaan di ureuëng sembahyang. Lam alam barzakh, lam alam kubu geupeujiôh siksa di Allah Subhanahu wa Taala. Lam padang mahsyar dia mengambil buku catatan amalnya dengan tangan kanan. Singoh teungku, nyang keupeuet, ureuëng-ureuëng nyang jaga sembahyang akan geupeulewat tutoe siratal mustaqim dengan secepat kilat. Dan nyang terakhir, ureuëng-ureuëng nyang jaga sembahyang akan geupeusapat ngon para ulama, akan geupeusapat ngon para anbiya, akan geupeusapat ngon ureuëng-ureuëng muttaqin lainnya lam syurga Jannatun Naim, ureuëng-ureuëng nyang jaga sembahyang lam donya nyoe. Salat akan menjadi penolong bagi kita sampai di akhirat singoh. Peurumoh hana fungsi, aneuëk hana fungsi lé. Meunan dum ka geupike keupada nafsi-nafsi. Ngon-ngon hana lé bantu tanyoe. Tapi salat tetap menjadi pembantu bagi kita. Ulôn tuan, bak gurée-gurée na pernah ulôn tuan deungoe saboh kisah tentang kisah ureuëng nyang peulalée-lalée sembahyang. Kon ureuëng hana sembahyang, ureuëng-ureuëng nyang peulalée-lalée sembahyang. Ureuëng-ureuëng nyang peuentreuk-entreuk sembahyang. Leuhô poh 1 gobnyan geuseumbahyang teungoh 4. Asa poh 4 gobnyan geuseumbahyang teungoh 6. Ureuëng-ureuëng nyang peuentreuk seumayang. Ulôn tuan pernah ulôn tuan deungoe bak gurée-gurée geupeugah. Watée sideh uroe akhirat teungku, geucok ureuëng nyan teungku, geuhue di malaikat penjaga apui nuraka. Geuhue teungku. Geuhue geuneuk tiek lam apui nuraka teungku. Maka si manyét nyan teungku, si man nyan teungku, si fulan nyan teungku, jihôi Allah teungku. Allah, tulông lôn ya Allah. Allah, bantu lôn ya Allah. Talakée bantu bak Allah. Hana geupeurumun di Allah. Talakée tulông bak amal-amal keubaikan tanyoe ya Allah. Mungken na peunah tameuseudeukah masjid, lakée tulông. Masjid, uroe jéh na peunah kubantu gata masjid, tulông lôn. Puasa, lam peunah kupuasa lam buleuen Ramadhan, tulông lôn. Brat that azeub nyoe hai puasa. Haji, na peunah kujak u haji jameun, tulông lôn. Na peunah lôn jak umrah, tulông lôn. Mandum keubaikan nyang peunah geutanyoe peubuet teungku, geuungkapkan mandum di ureuëng nyan. Sampai bak saboh saat geuhôi, seumbahyang, tulông lôn seumbahyang. Lôn na peunah lôn seumbahyang jameun lam donya, tulông lôn seumbahyang. Hai seumbahyang lôn, amai seumbahyang lôn, amai salat lôn, tulông lôn. Lakée tulông bak Allah Subhanahu wa Taala. Sampai paih bak babah apui neuraka. Watée trok bak babah apui neuraka, trok bayangan putéh geumat bak jaroe ureuëng nyan teungku. Abéh anco tuboh, abéh anco sampai bak tangkurak, trok bayangan putéh geumat bak jaroe ureuëng nyan. Geutanyong di ureuëng nyan bak bayangan putéh nyan teungku, "Soe gata? Pakon gata teulat that tatulông lôn?" Geujaweueb di bayangan putéh nyan, "Lôn meurupakan seumbahyang gata. Lôn adalah amalan salat gata." Geutanyong lom, "Pakon gata teulat that trok hai seumbahyang lôn untuk tatulông lôn?" Neujaweueb di seumbahyang teungku, "Lakée meuáh, hai manusia, lôn teulat lôn jak bak gata, kareuna gata pih jameun teulat tajak bak lôn. Gata teulat tapeubuet lôn, maka lôn pih teulat lôn jak bak gata. Meunyoe seandai jih awai gata jak bak lôn, maka lôn pih awai akan lôn jak bak gata." Nyan ban teungku sekalian. Tanyoe nyang peueunteuk-eunteuk seumbahyang, nyang peulalée-lalée seumbahyang ngon keugiatan-keugiatan nyang hana beutôi, laloe ngon duek bak warong kupi, laloe ngon peugah haba. Meunyoe tanyoe gampông laloe ngon bak reuteuek, meunyoe tanyoe gampông laloe ngon blang, nyang na sawét laloe ngon sawét. Alah kon jeuet eunteuk, alah kon jeuet siat teuk, alah tanggong that beuôk teuk, alah pageue dua krek teuk gohlom meuikat, alah tubée gohlom meukoh meulhée krek teuk. Singoh hati-hati teungku. Watée tapeueunteuk-eunteuk seumbahyang, tapeulalée-lalée seumbahyang, singoh uroe akhirat seumbahyang nyan pih akan teulat geujak bak geutanyoe. Teungku sekalian nyang peumulia di Allah Subhanahu wa Taala. Lam ayat nyang laén Allah neupeugah, "Ya ayyuhalladzina amanu sta'inu bis sabri was salah. Innallaha ma'as sabirin." Hai ureuëng-ureuëng nyang beriman, minta tolonglah, lakée bantu gata lam salat ngon keusabaran, seumbahyang ngon sabar, teumpat kita meminta tolong kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maka sungguh mulia ureuëng-ureuëng nyang seumbahyang. Geutanyoe uroe nyoe nyang ka tajak keunoe teungku. Geutanyoe uroe nyoe nyang ka taduek inoe. Walaupun mungken agak-agak teulat, nyoe lakée meuáh. Geutanyoe kadang-kadang teungku, uroe nyoe uroe Jumat. Meudeh kon tapeuabéh jadwal-jadwal laén. Meudeh kon tapeueunteuk jadwal-jadwal laén. Meunyoe memang keuniet taneuk ibadah, memang meunyoe keuniet taneuk seumbahyang, poh 10 ka tatôb keugiatan. Paleng kureueng poh 11 ka tatôb keugiatan. Nyoe lôn poh 11 hana lé. Uroe nyoe, kon tok nyang treb taduek lam meuseujid, kon tok uroe Jumat sagai siuroe nyoe. Uroe laén kadang-kadang na tajak jamaah, tapi 5 minét ka lheueh. Nyang paleng treb taneuk ibadah sigoe lam meuseujid, taneuk iktikaf lam meuseujid kon tok uroe Jumat. Ma meunyoe uroe Jumat karab ikamat trok teuh, peue lam uroe laén. Nyoe keuseumpatan geubri di Allah keupada geutanyoe nyang mantong udeb nyoe. Ureuëng-ureuëng nyang ka meuninggai, ureuëng-ureuëng nyang ka geuwoe bak Allah, ureuëng-ureuëng nyang ka bak alam barzakh, ilakée sabe bak Allah, "Ya Allah, neupeuudeb kamoe siat teuk lam donya nyoe, ya Allah, kamoe nak seumayang, ya Allah." Ureuëng-ureuëng nyang ka geuwoe bak Allah geulakée beu udeb geunak seumayang. Maka tanyoe nyang mantong geubri udeb di Allah nyoe, mari nyoe. Nyoe hana bosan-bosan tapeugah nyoe. Adak khatib singoh ipeugah masalah seumayang lom teungku. Khatib lusa seumayang lom geupeugah di khatib teungku. Pakon? Nak teuingat geutanyoe bahwa geutanyoe peureulée modal tawoe bak Allah. Geutanyoe peureulée beukai tawoe bak Allah. Salah satu beukai geutanyoe adalah salat nyang geutanyoe bi keu Allah Subhanahu wa Taala. Ka ilôn-ilôn kadang-kadang lôn kalon teungku ureuëng-ureuëng hana seumayang nyan. Lôn bayang-bayang peue na backing singoh uroe akhirat. Lôn bayang-bayang keupada ureuëng-ureuëng nyang hana seumayang nyan, peue na awak dalam singoh uroe akhirat. Peue na nyang tulông singoh uroe akhirat. Meunoe logika singkat lôn peugah teungku. Logika singkat ci neupahami bék mantong. Keutika lam donya tanyoe hana teuingat keupada Allah, pane mungken uroe akhirat Allah teuingat keupada geutanyoe? Kan cukôp simpel cara pike. Lam donya tapeulikot Allah, lam donya tapeujiôh Allah, lam donya han tatem sujud keupada Allah. Bagaimana mungkin uroe akhirat akan datang pertolongan Allah keupada geutanyoe? Memang gohlom gét paih seumayang tanyoe. Memang kadang-kadang watée taseumayang hana khusyuk that-that. Memang kadang-kadang watée seumayang hana beutôi that ka seumayang. Tapi paling kurang kita sudah punya niat untuk beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Masalah hasilnya, biarlah Allah yang menilai tentang ibadah geutanyoe. Yang penting tatem peubuet lé. Sayang that, syahara-syahara tanyoe, umu ka 50 seumayang gohlom. Sayang that Teungku, syahara-syahara geutanyoe, umu 40 gohlom seumayang. Dan cukup sayang syahara-syahara geutanyoe, u meuseujid hantom geujak, seumbahyang hantom, geupeubuet seumayang hana, tiba-tiba maté, kon jeuet lé keu jamaah, ka jeuet keu ureuëng dong paleng ikeue, ka jeuet keu jeunazah, idong geu ilikot untuk jak seumayang ateueh ureuëng nyan. Ho tabah até di Teungku. Seudeh that takalon. Ramé that aneuëk muda nyang hana seumayang. Seudeh takalon ramé ureuëng inong nyang hana seumayang. Seudeh takalon uroe nyoe Teungku. Meunyoe taneuk peusapat di kota Lhokseumawe Teungku, taneuk tanyong sidroe-droe Teungku, lakée meuáh. 100 persen ureuëng kota Lhokseumawe Teungku, meunyoe na, meunyoe bak lôn nyang seumayang 30 persen sagai Teungku. 70 persen teuk hana idong seumayang. Lakée meuáh. Harus jujur kita mengatakan, walau itu agak pahit kita dengarkan. Nyan kheueh keuadaan tanyoe uroe nyoe, sepele dengan salat. Maka, mau tidak mau, suka tidak suka, keu ukeue neukalon, maksiat akan merajalela di mana-mana. Buet-buet hana gét bertebaran, zina akan di mana-mana, mabök akan di mana-mana, pembunuhan akan di mana-mana. Pakon? Karena ureuëng hana lé seumbahyang. Karena syarat beugadôh maksiat ka lheueh geupeusyarat di Allah Subhanahu wa Taala, "Inna sholata tanha anil fahsya wal munkar." Syarat beugadôh maksiat dengan salat. Meunyoe ureuëng hana lé peubuet seumayang, maksiat akan merajalela. Sebagai kesimpulan, mari geutanyoe peudong seumayang sebagai syariat geutanyoe. Mari geutanyoe tameusunggoh-sunggoh bak seumayang. Ka han ék tabantu agama secara laén, tabantu agama ngon cara taseumayang. Ka han ék tabantu agama ngon cara tajak jihad ho laén, paleng kureueng seumayang limong boh watée tajaga sebagai bentuk kekuatan kita di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Salat merupakan tiang agama. Yang mendirikan salat sedang mendirikan agama. Yang meninggalkan salat, dialah penghancur-penghancur agama sebenarnya. Terima kasih atas segala perhatian. Ulôn tuan lakée meuáh ateueh segala kekurangan. Sampai jumpa di syurga. الحمد لله الذي جعل النهار معاشا للبشر وجعل الليل راحة للأنام وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. واتقوا الله، إن الله خبير بما تعملون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني من الآيات وذكر الحكيم. تقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو السميع العليم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله، "Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu sta'inu bis sabri was salah. Innallaha ma'as sabirin. Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ja'alna muqimas shalah. Allahumma ja'alna muqimas shalah. Allahumma ja'alna muqimas shalah wa min dzurriyyatina. Allahumma ja'al shalatana shalatan maqbula, wa la taj'al shalatana shalatan marduda. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa la dzikrullahi akbar. Aqimus shalah.